the Hanukkah candles. Okay, here's the tune you know. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kidishanu b'mitzvotav, v'tzivanu lehadlik ner shel Chanukah. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, she'asa nisim lavoteinu, bayamim ha'em, b'hazman hazeh. Hanerot, hanerot, hanerot halalu, hanerot, hanerot, hanerot halalu, anu madlikin, anu madlikin. Hanerot halalu anu madlikin. La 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 la. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kidishanu b'mitzvotav, b'mitzvotav. V'tzivanu, v'tzivanu lehadlik ner, v'tzivanu, v'tzivanu lehadlik ner, v'tzivanu, v'tzivanu lehadlik ner, shel Shabbat. La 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 la. Oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivon to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. That'll be our closer. Okay. Shabbat Shalom, Happy Chanukah. Please be seated. Erev Tov. We really need the light of Hanukkah this year. Everything going on in our world. And yet the light of Hanukkah is exactly what we're looking for, because as we said we just said the blessing, this is the light that our fathers and the wonders that our fathers experienced. And the miracle of the oil on Hanukkah, small miracle, but miracle that happened in those days, as we say, can happen in our day too. With some little divine ruach, some help on the way. Tonight we have Shabbat and we have the light of Hanukkah. We begin our Kabbalat Shabbat service. We're on page 5. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachi Hasharet, Malachi Elyon, Mi Melech, Malachi HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu. Bochem Shalom, Malachi HaShalom, Malachi Elyon, Mi Melech Malachi HaMelachim, HaKadosh Baruch Hu.
ברכוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. צאתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. מי מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. We turn to page 11 to begin our psalms for this Shabbat. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור ישענו, נקדמה פניו בתודה, בזמירות נריע לו. כי אל גדול אדוני ומלך. 40 שנה אקוד בדור, ואומרם טועה לבבם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי ביפי. אם יבואון אל מנוחתי. די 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 די. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בסרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו בכל העמים, נפלאותיו כי גדול אדוני ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים אלים, ואדוני שמיים עשה, עוד וידע לפניו עוז ותפארת במקדשו. אבו לאדוני משפחות העמים, אבו לאדוני כבוד ועוז, אבו לאדוני כבוד שמו. שאו מנחה ובואו לחצרותיו. לי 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 One more time now. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק וימים,
באמונתו. Page 15, Psalm 97, Adonai malach hagel haaretz, yismechu im rabim. Please join me for a responsive reading on the left-hand side of page 15. Adonai reigns. Let the earth be glad, and many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine. Righteousness and justice at your God. Consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. Ahavti Adonai sinura, shomer nafshod chasidav miad reshaim yatzilem, or zarua latzadik ulishrei lev simcha, simchu tzadikim b'Adonai ויודו לזכר קודשו. Page 17, מזמור, מזמור. שירו לאדוני שיר חדש, כי נפלאות עשה. הושיע לו ימינו וזרוע קודשו. הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו. זכר חסדו ואמונתו, לבית ישראל ראו כל ארצי הארץ את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וקול שופר. הריעו לבני מלך אדוני, רם הים ומלואו, תבל ויושביה, נהרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו, לפני אדוני הקיבה, לשפוט הארץ, ישפוט הבל בצדק, ועמים במישרים. Adonai malach yirgezu amim, יושב קרובים תנות הארץ. אדוני בציון גדול And page 20, the bottom. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו. Please rise. We turn to page 21, Mizmor LeDavid. The voice of Adonai thunders over the waters. God glorious thunders over the great sea. Yay day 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 lay lay day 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 yay day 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 Mizmor LeDavid Avul Adonai ben Elim Avul Adonai Kavod Vaos Avul
לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני ביד הקודש, כל אדוני על המים, את הכבוד הרים, אדוני על מים, מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני ביד ההר, כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את ארזי הלבנון וירקידם כמו עגל לבנון בסריון כמו בן רמים. כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול לעלות ויחשוף יערות ובחלו כולו מרכבות. אדוני למה בו ישב ישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך רמו ושלום. יאי די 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 די. Please be seated. We turn to Lecha Dodi. We are on page 23. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה. סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך הפך רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערים מעפר מלבשי בגדי תפארתך מעל יד בן ישי, בית הלך מקרבה אל נשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי תורה
דברי קיבה אורך קומי אורי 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 שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה לא תבושי ולא תקלמי מה תשתחקי ומה תהמי בך יחסו עניי עמי ונבנתה עיר אל תהילה לך דודי לקראת קלה פני שבת Nekabela. And we go directly to the last stanza, the bottom of page 25. We rise and turn toward the entrance to greet the bride, Shabbat. Boi v'shalom ateret bala, gam b'simcha u'v'tzola, toch emunei am segula. בואי חלה, לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. Please remain standing. We turn back to the ark for our call to worship, our Baruch. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Please be seated. We turn to the responsive reading on the far left-hand column of page 39a. Beloved are you, eternal God, by whose design the evening falls, by whose command dimensions open up and eons pass away and stars spin in their orbits. You set the rhythms of day and night, the alternation of light and darkness sings your creating word. In rising sun and spreading dust, creator of all, you are made manifest. Eternal, everlasting God, may we always be aware of your dominion. Beloved are you, Adonai, for this hour of nightfall. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו. אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, אהבת. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו, ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך
ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך, בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וכשאתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. Impress these words of mine upon your heart and upon your soul. Bind them as a sign upon your hand and as a symbol above your eyes. Teach them to your children by speaking of them when you sit in your home, when you walk on your way, when you lie down, and when you rise up. Inscribe them upon the doorposts of your home and on your gates. Vayomer Adonai el Moshe lemor daber Adonai. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם אמת. Turn to page 43b for a responsive reading. 43b. You proclaimed the covenant on the seventh day. You declared it and decreed it. We listened and heard it. We loved this day. We inherited delighting in its remembrance. And began its command with the word remember Zachor. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed. Securing the cause of righteousness. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the seventh day you rested. And on this day Israel, your people, rest. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה ויאמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה נורא תהילות אוסף אלה מלכותך רב בניך בוקע ים לפני משה זה לי אנו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כיפדה אדוני את יעקב וגלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גל ישראל השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום ויעמידנו מלכנו לחיים ופרוס עלינו סוכת שלומך ותקננו בעצה טובה מלפניך והושיענו למען שמך ויגן בידינו ויעזרנו ושמור צאתנו ובואנו לחיים ולשלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני
הפורה סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Please rise. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבו, Amen. תעלמה דברה קירותי, וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי לכל בית ישראל. בעגלה, ובזמן קריב יאמרו אמן. יש מרבה מברך, לעלם ולעל מעלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דהמירן בעלמה Vimeru, Amen. Our Amidah for Friday nights begins on page 47. We continue through to page 52. And when we reach the bottom of page 50, we add a prayer for Hanukkah on page 430. It's a little complicated, but at the bottom of page 50, you'll see the instruction.
As the rabbi mentioned on page 430, there is an additional prayer for the miracles, for the deliverance, for the victories, for the triumphs, and for the battles you fought for our ancestors in those days and at this time. Page 430. Allah nisim vi Allah purkan vi Allah gevurot vi al teshuot vi al hamilchamot שעשית לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה בימי מתתיהו בן יוחנן כהן גדול 8 ובניו כשעמדה מלכות יוון הרשע לעמך ישראל להשכיחם תורתך ולהעבירם מחוקי רצונך Allah nisim vi Allah purkan vi Allah gevurot vi al teshuot vi al hamilchamot שעשית לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה. Please remain standing for Kiddush, page 55. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצפנו בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחילה למקראי קודש זכר ליציאת מצרים כי הבנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. Please be seated. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Chag Sameach.
So we are 2 days into Hanukkah. I'm already getting tired of latkes. Why are latkes such an important part of the holiday? It's because of the oil, right? Latkes are fried in oil. And sufganiyot, the jelly donuts we eat, are also oil. And the Sephardic foods also oil. And so oil is really, in some ways, with the lights, the central symbol of our holiday. And it's not only because the oil was the jar that they found that then miraculously gave 8 days and nights of lighting to the menorah in the rededicated temple. It's also because of the symbolism of oil itself. And in Judaism, oil is wisdom, especially olive oil. It's the wisdom that brings illumination into our lives. The wisdom that gives us clarity about our own lives and how we want to walk in the world and how we want to see ourselves and see everything. And also about how we want to bring ever more growth and illumination into our own lives. And it's symbolic of the inspiration that comes to help us at a difficult time. And so in the story of Hanukkah, the Maccabees find that jar of pure oil. And that jar of pure oil has the seal of the high priest on it, because it's the purest kind of oil, the only kind of oil that really lights the menorah in the temple, that leads to true illumination. And it's also symbolic of the kind of wisdom they needed to defeat the Greeks in that battle. And the Greeks were a mighty empire, and their culture was pervasive throughout the Near East. And what was Jewish culture? Jewish culture was a little provincial, parochial culture and religion. The Greeks used to laugh at the Jews and say, "Your temple is empty. Why are your gods invisible?" And many of the Jews did not know what to do as the Greeks made more and more aspects of Jewish life illegal, until one day in the small town of Modi'in, in a town square, where they were encouraging the Jewish elders to do idol worship, one man, Matityahu, suddenly clicked and refused to do it and grabbed a spear instead and started a rebellion. So they found, as we read in so many accounts, both in the book of the Maccabees, but in our popular imagination of it all, how throughout the few years the Maccabees managed to defeat the much greater, much more advanced, much more sophisticated Greeks through all kinds of feats of strength, of courage, and also of wisdom, of finding the ways to defeat a larger adversary, until there came the big battle and they defeated the Greeks and they were able to go rededicate the temple. And their wisdom wasn't just an ordinary wisdom, the kind of wisdom you get from life experience. I mean, what were they? They were just Judean farmers and Judean priests in the hills. They didn't have any special life experience, but the wisdom that they found was the wisdom of going deep within and asking themselves, what are my values? What do I care about? And as the Hasidic masters say, they went to the Tselem Elohim, to the image of God within, the spark of God that we have all within us. And that gave them something that allowed them to understand and be always one step ahead, 2 steps ahead of the Greeks. And so the oil of Hanukkah is the oil of true wisdom, but it's also the oil of the wisdom that comes from touching on the Tselem Elohim, the spark of God within all of us. And then when you find that oil, that's when miracles can truly happen. When you find that place, that's the place of miracles. And so every year on Hanukkah, at our deepest, darkest hours of the year, in difficult times, we learn we turn to that place, a place within, not without. And from that place, miracles can happen. From that place, we can find the wisdom we need. And so this year, with everything happening in Israel, this is what we hope to find too, to be able to, through everything that's happening, manage to go deep within and find the oil
the small jar of sacred oil that we all have, our wisdom, our spark of God. And from that place, do what Jews have done for millennia, lit their Chanukiah, knowing miracles will happen. And from that place, watch that fiery blaze give us the strength, delight to clear away all that is false and bring us triumph. Shabbat Shalom. Aleinu, page 56, please rise. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל עמונם. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינת עוזו בגבהי מרומים, הוא אלוהינו אין עוד, אין עוד, אין עוד, אין עוד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו, אחד ושמו, אחד ושמו, אחד ושמו אחד. Please be seated. We turn to our mourners Kaddish. We're on page 58. This week we're observing the following yard sites: Irving Abarbanel, Oren Carmi Abraham, Rhoda S. Bear, Evelyn Birkin, Harry Blair, Clement Kaditz, Ike Crystal, Anna Dubinsky, Kenneth Michael Eulenberg, Richard Fallert, Michael Goldman, Joseph Goldstein, Ruth Horwich, Louis Jaffe, Edward Levine, Beatrice Mestel, Kurtz, Milton Michaels, Sidney Mizok, Bernard Paris, Carol Retsky, Elsie Richard, Marshall Ezra Rose, Sam I. Rubenstein, Lotta Sachs, Jack Savan, Richard G. Sabert, Ethel Shapiro, Abraham Steinberg, Victor Sidlow, Eli Sudik, Susan Wayne, Abraham Winetsky, Helen Zaritz. If you're observing a yard site or mourning, please rise and join me in the words of the Kaddish. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabba, ve'almad yivra kirutei v'yamlich malchutei, v'chayechon v'yomechon v'chayei dechol Beit Yisrael, b'gala v'zman kari v'emu. Amen. Yehei shmei Rabba mevorach le'olam u'almaya, yiparach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitchomam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitare v'yitalal shmei dekudesha brichu, Eila min kol berchata v'shirata, tush berchata v'nechemata damiram v'amar v'emu. Amen. Yehei shlam rabba min shemaya v'chaim aleinu v'akol Yisrael v'emu. Amen. Oseh shalom b'momav v'yaseh shalom aleinu v'akol Yisrael v'imeru. Amen. Announcements from Jerry. Here are the announcements for this Friday, December 8th. Happy Hanukkah, and thank you to Jane Mendius for ushering and doing a job that is appreciated by all. Mike, thank you.
to Michael Weinstein for ushering and doing a job that is appreciated by all. On Wednesday, this Wednesday, December 13th at 6 p.m., after religious school, the congregation is invited to join Coven Religious School students for a Lights and Latkes dinner. Bring your Chanukiah and light candles on the 7th night of the holiday. We are bringing in the band again, so please join us next Friday, December 15th at 6:30 p.m. for another wonderful Friday Night as a Delight musical Shabbat. Thank you very much. Also, next weekend on Saturday evening, 12/16, beginning at 6 p.m., join us for a rocking night of bowling, sandwiches, and friends at the Circle Lanes in Forest Park. Please register for this event so that we may know how many inches of sandwich to prepare. Next Sunday, December 17th at noon, join Holocaust survivor Isaac Daniel to hear living history and his fascinating story of struggling through life as a Jew in German-occupied Greece. If you are looking for worthy funds to assist with the devastating situation in Israel, look at your recent emails. We have a lengthy list of responsible foundations. We also have several sources for support, so visit our new website and check your emails. And again, please leave the prayer books with the binding facing upward, and Shabbat Shalom. Jerry. Well, our concluding song has something to do with Hanukkah, page 429, Maoz Tzur. But before that, let's do another song that's kind of fun. If you know Ladino, you'll know this song. Hanukkah linda está aquí, ocho candelas para mí. Hanukkah linda está aquí, ocho candelas para mí. Oh, una candalica, dos candalicas, tres candalicas, cuatro candalicas, cinco candalicas, seis candalicas, siete candalicas, ocho candelas para mí. Muchas fiestas vou fazer com alegria e prazer. Muchas fiestas vou fazer com alegria e prazer. Oh, una candelica, dos candalicas, tres candalicas, cuatro candalicas, cinco candalicas, seis candalicas, siete candalicas, ocho candelas para mí. Los pastelicos voy a comer con almendricas y miel. Los pastelicos voy a comer con almendricas y la miel. Oh, una candalica, dos candalicas, tres candalicas, cuatro candalicas, cinco candalicas, seis candalicas, siete candalicas, ocho candelas para mí. That was fun, huh? Page 429 on the left page, the upper left corner. Ma'osur Yeshuati lechana elishabeach tikon beit tefilati v'sham toda nizabeach letachin matbeach mitzar hamenabeach אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח אז אגמור בשיר מזמור חנוכת המזבח. Please rise for our concluding bracha. Kadosh Baruch Hu, Holy One, blessed be He. On this Chanukah evening, second night of Chanukah,
Protect Israel and all the Jewish people. May we know light, may we know courage, and may we know strength. May wisdom illumine the way ahead, and let us say, Amen. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. Adonai bless you and protect you. Ya'ir Adonai panav elecha v'chuneka. May Adonai turn his face towards you and be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha. Yasem lecha shalom. May Adonai's face be lifted towards you. May Adonai grant you peace. Shabbat shalom. Chag sameach. Shalom. Sameach. La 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 la. Shabbat Shalom, Hag Sameach. Shabbat Shalom, no syrup for the bread, their computer crashed. Shabbos. Usually wear contacts. Old glasses. Thank you. Yes. Okay. Thank you. Thank you. Thank you. Yes. Yeah. Oh, really? Oh, wow. Well, really must have not come to us somehow. Oh, thank you for letting me know. Well, we'll definitely look into that. Send an email to Charles. I'll let him know. It's a new website, so we're still looking at it. Cool. Wow. Wow, I can't believe I'm so sorry. How you doing? How's everything? How did it feel after mikvah? Did you feel change?